туғандар, ауылдаштар, ең бірінші бүті ғайләм исеменнән, үдемден, тормыш иптәшем исеменнән рәхмәт әйткем килә моны бүгенге шул тиклем матур итеп оештырган байрам өчен. Айрым әйтеп тормайым, бөтәгезгә лә зур рәхмәт. Һезгә һаулык, уңыштар, бәхет, гаилә бәхете, эшләрегездә уңыштар. Янсәрем. Кыракала кар тултыра, ап-ак сәсле 70 яшьлек, каршыһында янсәрдәр 7 яшьлек, 8 яшьлек. Галәмгә лә өндәшәләр, үләнгә лә өндәшәләр, йөрәк аша серләшәләр. Акһакалдың һөйләгәне сылтыр-сылтыр шишмәмени, һөйләгәнен йөпләгәне йылтыр-ялтыр яшмәмени. Олатаһы әйткәндәре йәненә акыл һавак, һушы китеп тыңлай ҡартты ҡабат. Урҙа ҡояш, ерҙә тормош, йәшәү бәхете йән тетрәткес. Акһакалдың һәр бер һүҙе йәненә бөйөк дәрес. Балаларыма, киліндеріме, қыздарыма, мұны Азалия менің жолдан кетті рәхмәт. Музыкальный яқтан қызымда шулай, бүті әлі қыздарымда, ершігілерімді. Бірге Аллаға яшырға ялған айлы менен, мұғандар менен бірге рәхмәт барылғалар.